guang the, Ravguangc khou nang guang swlou tho. Mi hei guang la dan e, kabam thuimei guayna, lunghlaicna ngalam tho, simei papa khou rui, latpiumei guay tingsaeng, kamei le guang tu ni, Aguangc khang atan piu hei the. Ai pum guang mak, sambiu hei e, baanchara lun swan nimei sam e. O nang guang swlou tho, twna aguang sa e, Ravguangc khou nang guang swlou tho. Akai kasan diang e, Solomon tuang zaeng suang, ringcsuangmei nai lamei, kabam tui khou nai e, khou hei maansei nunc rui, gutu pui thiak ding khou, Aguangc rui ata thaulou e. Ai pum guang mak, sambiu hei e, baanchara lun swan nimei sam e. O nang guang swlou tho, twna aguang sa e, Ravguangc khou nang guang swlou tho. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina pumla rih gaymei, kakum kaganv gaymei tiilou datna, sei mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang la share sw towmei khang ta daihna thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou ni Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan de tho. Kumna sei hei ai rui meic guayna khou duina na kathai nchamlou dat nimei tuang lat bam hei, ta kaimei Sunday kaneimei khou tei pary racloumei ganv khou, asei tuang topic hei Assam khou bammei pastor khat ruina, thay mak sini aniu ministry khou, aniu mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat hei dinc bam timei thu, mi tuang topic hei asei nuh e ti thu, raclou nuh puni cho twna comment tiiloumei zaeng khou rui asei rac thay mak sini, atuang ministry ta zauclou lana, support sw lana, encourage louna bammei zaeng khou rui asei mi tuang topic hei meic guayna khou kumna rac nchamlou nimei tuang e. Kamei rui than guangmei tuang ramh the raclou kandiu ni khang la nimei tuang topic kei thu, rey khou taanc khuailou kanmei paap tei kuaklou puni dai twmei tuang lam khou raclou pu o twna sa e. Aniu rui rey khou taanclou kanmei tuang paap tei Ravguangc rui kuaklou puni dai. Mi tuang latthan khou aniu meic guayna mata ka kathai ncham khou tu tuang the. Kumna zaeng khou ruina mi tuang latthan hei aniu daw khou twmei ganv khou mpeyna kung e. Mi tuang latthan khou hei Ravguangc khou tat kanmei ganv khou aniu taanclou kanmei, aniu tuang khuay, aniu tuang swanmei, aniu tuang paap kaguay tei kamei ruina kuaklou mak ge tw e thei thu, asei tingkauh khou mi tuang baanv kandih damc thau ra khou ruina maansei chaguangmei ganv khou aniu tingkauh khou maansei nai pw lak ge ni ning e. Jisu Khrista guang theiloumei hei mi tuang paap kandihmei tuang taanc khuailou kanmei tuang paap guay ta kuaklou khang ruina Jisu Khrista rui guang puaklou tuang the. Tiki thu aniu tuang paap guay kuaklou nimei ki thu kathiak thu nai e. Jisu Khrista guanglou tiki ni kandihmei tuang paap taanc khuailou kanmei guay tei kamei rui kuaklou ram ni tu ram e. Tiki thu kathiak, takumhmei thei nang tuang paap, atuang paap tei kuaklou puni bo twmei thu kathiak khat nai e ti tuang e. Mi tuang latthan hei rey khou taanc khuailou kanmei paap tei kuaklou puni dai tw e thei thu aniu 1 John chapter 1 verse 9 khou nthan thiak thiak aniu khang hyloumei khat how e. Ai rui explain swna sa dat ra mak sini, takumhmei tei kuaklou puni cho twna sa e thei, zauc e thei Bible khou 1 John chapter 1 verse 9 khou tei, tiki aniu rui aniu paap Ravguangc khou kalau ti thei, if we confess our sin twna sa e. Aniu rui aniu tuang paap kalau ti thei, kamei thu kalat suai makmeipu e, khatni nchumhmei taanvmeipu e. Kumna kamei rui aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay swn thanlou puni e. Mi hei the, aniu tuang paap guay ki kuaklou khou tw e thu kachang ways, means nai e twmei kiu, nang rui nang paap tei kalau ti thei, ai rui taanc khuailou kanmei tuang paap tei nkamh bam ti thu aniu tuang paap kuaklou ngammei tu ramei nguay. Ntaw tuang ni taanc malou kanmei tuang ni rey khou tuang ni nang tuang paap kuaklou tu ramei. Tiki thu 1 John 1:9 khou zaucmei ganv khou sei aniu tuang pastor tuang answer tei kamei rui dawlou kum tu nina than rammei tuang question tei mi khou nai the ti tuang e. If we confess our sin, aniu rui aniu paap kalau ti thei thu, Nkamh bammei tei nang tuang paap tei kuaklou ni tu ram khe, atuang paap kuaklou ni tu ram khe. Kumzaengmei tuang John, 1 John 1 tuang 9 khou rui base rui na sei meic guayna khou ai rui na sa towlou nimei tuang lat bam kiu thu hei the tuang e. Reyliangmei khou aniu Bible khou kazanc tatmei mpeyna e, heroes of the Bible. Mi guay tei aniu zauc keymei kaniw guay tuang panty hei ni puanc para khou rui nthuih thik thikna lungc kamei aniu how mak ge. Zauc keymei ganv khou katuang panty khou suaimei khat, phay suimei khat, Ravguangc tuang latdanv liamlouna kamei mata khat lungclou kamei mpeyna nai e. Mi kiu thu ta thow cho tw thei aniu reyliangmei khou Paul hei thow cho twmei aniu kathay zauc khou, Paul tuang panty khou ni kapui puanc para khou rui kamei hei paap taanv mana nthuih thik thikna gay hakna lungc kumei ramh e twmei aniu guay how e. Acts taanv rui 9 tuang 1 khou rui na 9 khou pa key the, mi tei how puni Paul hei thow cho twmei hei. Thow rey khou kata Paul twna sa mak ge, tiki kazanc ni Saul tw mak khwan e. Saul tw bammeipu hei ni, kamei hei persecutor, maansei ta rey riumei, Christian ta nuh makmei, Jisu Khrista ta lwmloumei nunc guay ta swluai swtianna bammei, meic gay makmeipu the twmei aniu guay how e, Saul hei. Kummei tiki neih khat kamei Damascus tuang chang khou Ravguangc rui kata kachulou lana kamei hei gaanv riu akhat karuc khou keymei kamei how khwan e twna sa e. Kamei rui na mi khou tei gaanv riu tei how rap twmei ganv khou kamei pun key the. Kamei tei unconscious sw key the. Kummei ganv khou khwan akhat rui na, Saul, Saul, twna sa kamei tei how e. Nang tabui swna ata sw kasi khang sw bam tu cho? Twna kamei samei khwan tei sw the. Kummei ganv khou Saul tei taw kamei hei, Nang thow cho? Poubauhmei cho? Twna kamei rui na than khwan e. Kummei ganv khou takumna mi tuang bumaengh tei rui daw bo, mi tuang khwan tei rui takumna daw bo, Ai hei nang rui rey kasi khang sw bammei Jisu tei the. Paul, ramei tei Saul, ravningmei ta nuh makmei, rey riuna bammei, swluai swtianna bammeipu, kati hei neih khat Damascus tuang chang khou mi tuang gaanv riu rui na, kakhou Ravguangc rui na kachulou rapmei ganv khou, Saul tw bammei ta Paul tuang panty khou kalai pat kamei hei charynmei kalai dai kalaimei aniu how e ki tuang e. Saul tei zaeng nei thumh kamik how makna kamei lungc kan e tei aniu kabangc khou pa key tei how puni. Mi tangv tei kamei Saul tei ntaw thu, maansei guay ta rey kasina sw bammeipu tei ntaw thu lunghlaic rui na Paul, kamei gaychamv tin ta kameipu, Ravguangc khang rui na taanv dai taanv datmeipu sw kan e tuang e. Kumzaeng khou sei tuang, aniu tuang paap ta kaimei tuang nang talou kamei tuang paap tei kuaklou puni dai twna sei Assam khoumei pastor khat rui thanna bammei tei nguay. Mi khou zauc key tei pang pangna kuaklou ni tu rumh e. Kummei tiki if we confess our sin, aniu guay rui na talou kamei tuang khuay ding the, lan the, mana the twmei hei nang paap kalouna Ravguangc khou aniu lunghlaic guang e tei thu, sei Saul ta Paul twna tii kalailou kamei kum, Saul hei na maansei simeipu, kapaap padikmeipu. Kummei tiki kamei lunghlaicna Ravguangc khou guangmei ganv khou kati Paul tw lana kamei gaychamv dina gaymei tuang taanv ni kamei taanv dat kan de ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Paul rui na kamei maansei sina gay makmei tuang panty khou Saul rui lungc bammei ganv khou ta howloumei nunc guay tei asei thu kamei rui na gaychamv hei dinc ta bammei ganv khou takumna sa kam bo. Galatian 1 tuang 23 khou zauc tei ni guay how puni. Maansei guay rui na Paul ramei Saul ta tei how rammei ganv khou, aniu ta rey riu bammeipu, Khrista ta sw maan e tw bammeipu tei ntaw thu Khrista lam khou dinc bam dat the twna sa e. Saul tuang panty khou, Paul tuang panty khou rey khou chani kadang sa, chani chakoumei tuang lulung, karang kadangmei tuang lulung khou kamei lungclou kan e. Kummei tiki sei kamei lunghlaic lana Ravguangc khou guang datmei ganv khou charynmei gaychamv dincmeipu swna Paul hei lungc dat kan de. Maansei guay nganvna mipu hei rey khou maansei ta swluai swtiat bammeipu asei thu Jisu Khrista tuang gaychamv dincna bam the. Mi tuang panty khou tei aniu ni meic guayna lungc tow nuh de ti tuang e. Nang paap khat taanlou kan thena apaap tei kuaklou dat palak khe, ai sina sina kumna taanv zut kan ni the tu tei thu nang tuang panty sansimei sw puni. Once nang taanc suailou kan sini, ai taanc suailou kan sini, mi guay tei aniu lunghlaic rui Ravguangc dang khou guangmei ganv khou, Ravguangc thu kalatryan suai makmeipu, khang sakmeipu, kuaklou khang khwanna bammeipu, asei nang tuang paap guay, atuang paap guay tei kuaklou khang kamei rui khwanna bam e ti tuang e. Hei na ramei kaneimei kazauhmei ganv khou David tuang panty khou ne takumna lungclou kan cho twmei aniu zauc the. David hei ne kamei hei Israelmei tuang guangc sw khang thau nteyloumeipu, anointed. Hei tang khou kamei musician, Ravguangc ta thuan lana, lu gay la gaymei sw lana taanc bammeipu de, aniu guay how e David ti hei. Kummei tiki kamei ni nthiammei khou neih khat hei keylou lana, 2 Samuel chapter 11 verse 2 khou zauc e the. Kamei hei Bathsheba le paap taanc kamei tei aniu how e, David. guangc, Israelmei guangc, musician, Ravguangc khang thuanmei lu ruina swanna bammeipu, kummei tiki kamei hei phay suimei khou Bathsheba le kamei paap taanc kamei aniu guay how e ti tuang e. Tiki kamei kapaaplou khou kalung kabiuna lunghlaicna kuaklou khang huayney tina Ravguangc ruina kuaklou dat kan e ti tuang e. David tei Bathsheba le paap talou the. Kamei katuang paap tei nkamh lana, paap ta makmei kum bam khwan ni se thu, katuang paap tei kuaklou lou ni tuang e ti tuang e. Kummei tiki ntaw thu kamei kapaap tei nkamh makna kuaklou khang kamei rui huayney tuang. Ai nkhuay ding the Ravguangc, ai taanc suailou kan ding the. Atuang paap khang tei rui kamei kalung ryanrana kalung bak lana, Sam 52 tuang 2 khatni 4 khou pa kei the aniu guay how puni e. Apaap guay tei sw nthanlouna kuaklou tho. David tuang ravsuai e mi hei. Ai nang khou paap sw the. David kamei Bathsheba le paap swmei ganv khou kamei kalungning khang kamhlou mak ge. Ai paap sw ding the ni, apaap guay tei ntaw thu kuaklou tho Ravguangc, ai nang khou phungc guanglou the, ata sw nthanlou tho twmei hei David tuang ravsuai aniu meic guayna how e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei, kuaklou twna kamei ruina, kalungning sing khou rui kamei Ravguangc khou kuaklou khang huayney bi ganv khou Ravguangc rui kata kuaklou tina, kata kuakloumei tuang thuanc ku tuang lu ne, Sam 32 tuang 1 khou ruina 11 kapa kei ta how dat puni e. Kapaap kuakloumeipu tei sangaymei e twna sa e. Ai taanc malou kanmei guay tei nkamh mak khe. Nang hei ai dupui bam e. Nang rui ata kaloumeipu e twmei lu hei swan ranna swan ni, kalam thu nang rui ata gaklou the. Katuang paap guay tei kuaklou tina David ruina neihlana, lu guay tina swan, naw makna swan ranna swan e twna David ruina sa kamei tei aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui sei, aniu meic guayna khou salou nimei thu, aniu paap azuh taanc bam sini, asei hei Paul kum Ravguangc khou aniu lunghlaicna guang e thei, David kum aniu tuang paap khou tei rui aniu bam ngam makna aniu Ravguangc khou kuaklou khang huayneyna guangmei ganv khou, nang tuang paap azuh dai bam kan diu, Ravguangc rui thu kuaklou khang chiuna de tuang e. Maeng maan kamei tuang nac mpouh tuang panty khou tei aniu guay how e. Mi khou tei aniu para example khat, paap kuaklou nimei tuang thiak kamei khou tei gaymei tuang example khat aniu para la khang nai e ti tuang e. Maeng maan kamei nang nac mpouh pu tei kum bo, kapu tuang selan naimei guay tei kamei ruina latliam ruina how lana kamei hei phungc lana pak tat the. Syan nai bam san tei kamei matha mala lana tu nimei tuang, zang nimei tuang, ta nimei tuang, sa nimei tuang, katuang panty khou la nimei kaguay kamei swna lungc kan the. Kummei tiki kamei nkhamhmei ganv khou, ai sw bammei suai ding the ni twna kamei ning patmei na ram makna mi khou tei kalayna tat pat la kapu dang khou han guang damei ganv khou kata kuaklou lana kata laalou ta kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Kummei zaeng khou aniu tuang panty khou paap kuaklou khou tu e tho tho, asei maeng maan kamei nac mpouh, the lost son, katuang panty khou, ai apu tuang lan laa lana ai apu khou paap taanc ding the ki ni ta kamei kakhanna dungc bammei ti thu katuang, kata kapu rui laalou tu rummei na, kamei tei ai suai ding the ke twna kamei kapu dang thang tat pat guang dat kan tuang. Mi tei example gaymei e ti tuang e. Suai ding the twna ning patmei tei lunghlaicmei damei tuang ai samei thu, aniu ai ni nang paap talou the, asei nang swlou the, ai suai ding the twmei aniu meic guayna thay de, ning pat de. Kummei tiki ning patmei tei thu nang lunghlaicmei ram mak ge ti tuang e. Kummei tiki lunghlaicmei ki thu tabui cho tu thei, Second Peter 3 tuang 9 khou zauc tei how puni. Lunghlaicmei nang tuang paap kuaklou khang, taanc malou kamei tuang paap guay tei nang kuaklou khou tu e ti thu, paap e twmei guay khou tei rui nang tat patmei. Mi hei paap the, mi hei ai sw e the, paap di the, mi guay khou tei rui nang tat pat tho tw tuang e. Turning away from known sin. Hei tei reyliangmei the, lunghlaicmei tuang repentance tuang define swloumei ki thu. Kaneimei khou ruina, simei kheiliak guay tei mpat patmei. Giving up a bad habit. Nang khou simei tuang lungning kheiliak nai bammei kaguay tei nang ning pat lana si ding e twmei ning bammei tei ruina lunghlaicmei ram e. Mi khou tei rui nang taanc taanc khang de. Simei tuang kheiliak naimei si ding e twmei ning patmei tei na ram e. Mi tuang simei tuang kheiliak tei nang pat pat khang de. Kathumhmei khou ruina, karanv tuang lulung guay tei sw nthanmei. Trying to refine the old natures twna sa e. Aniu tuang karanvmei tuang lulung guay, Jisu Khrista ta laalou mak khou, aniu paap taanvbi ganv khou ramh thay mak swlou kamei tuang lungning tuang nature kaguay tei aniu nang refine sw khang, sw nthan dat khang. Padeihmei khou ruina, kathanmei khou kadat patna lungc datmei. Kathanmei tuang panty khou nang kadat patna lungc datmei. Turning over a new leaf twna sa e. Thingnui khat ruina, nthihna bammei khou tei rui na, ram ning khum bam khou tei rui nthih pat datmei ta tei, sa tuang e turning. Kadat pat datmei. Kumna zaeng khou sei maeng maeng kamei tuang nac mpouh tei kalungning khou as ai paap taanc ding the, suai ding the tei ning nana taanmei gayna kamei, kumna ti kamei kalungning khou ning patna kapu dang thang ngalan guang dat lana kathanmei tuang panty khou, kalaimei tuang panty khou lungc dat twna kapa guay tei kuaklou kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Kumna zaeng khou sei aniu guay tuang proof, nang lunghlaic the, lunghlaic mak ge twmei kiu tabui khou thay ni cho tw thei, proof of repentance. Mi hei ni maeng maeng kamei nac mpouh tei aniu how the ti tuang e. Three important elements. Nthuk liangmei macha kathumh kakhou how e. Lunghlaicmei ganv khou kage naimei hei. Reyliang khou nang tuang intellectual, aniu tuang kakhanhmei, nang tuang intellectual elements sw sei, a change of mind. Aniu tuang swn hei, taw maeng maeng kamei nac mpouh tei as katuang he came to himself tw sei. Karana o, ntaw thu ai apu khou mpeyna suai dai suai ding the ke. Kakhou tei intellectual element khou kamei kalaimei guang the ti tuang e. Kaneimei khou ruina the emotional element tw sa de di e. Meic swn, mi khou tei a change of heart. Kalungning khou kakhan pat the tiki, kakhan patmei khou tei ruina kalungning kalai pat dat kan tuang as ai paap taanc ding the ke. Mi khou kalungning khou kamei kalung a change of heart kalai patmei a nai the ti tuang e. Kumna mi tuang ram kalai pat kiu kathumhmei khou zauc tiki the volitional element tw sei. The volitional element samei thu, maansei khat ruina kum thu twmei khou tei kamei sw makmei, karana kalungning khou ruina ning patmei as ai mi swmei ti nuh mak ding the, ai ri the twmei karana kalungning khou ning patmei tei volitional element tw sei. Mi kathumh hei maksan thu aniu proof of repentance, lunghlaicmei tuang proof kiu aniu khou mak ge ti tuang e. Tiki mi kathumh hei nai kani thu intellectual, nang tuang kakhanhmei khou, nang tuang emotional, nang chwn khou, hei tang khou ruina nang rana nang lungning khou ning patmei volitional. Karana kalungning khou ning patlana o, ai mi hei nuh mak ding the ke. Tiki mi khou tei rui ta pat dat lana maeng maeng kamei nac mpouh ruina kapu dang thang guang datmei ganv khou katuang rey khou taanc malou kamei syan lupa lak azu how ta chu thaymei, kamei sina azu swlou ku chu thaymei, kapu rui kata kuaklou dat lana kata warm welcome riu chuyna riulou dat kamei tei, maeng maeng kamei nac mpouh tuang panty khou tei aniu khang paap, aniu tuang paap kaguay Ravguangc rui ne aniu tuang lungning sing khou rui ning patmei na ram makna mi khou tei kalai patna tat pat lana ta guangmei ganv khou nang tuang paap azu simei nai bam kaniw hei guay tei Ravguangc ruina kuaklou khang chiuna de twmei kumna meic guayna khou kum salou nimei tuang the. Kalam thu sei aniu tuang tei khou sa kamei Ravguangc khang kuaklou khang, Ravguangc khang kuaklou khang chamdanvna bam tuang de. Nang lunghlaicmei ta nang tang khwanna bammei tuang de. John, First John 1 tuang 9 khou aniu tuang text na palou kamei tei aniu rui aniu tuang khuay guay kalau ti the. Kamei thu kalat suai makmeipu e, khatni nchumhmei ntaanvmeipu e. Kumna kamei rui aniu paap guay tei kuaklou puni khatni aniu khuay guay tei sw nthanlou puni e. Mi tuang Bible passage khou zaumei ganv khou aniu kakhou lunghlaicna guang e the. Aniu tuang paap guay kalau e the. Nang tuang paap tei tei nang ping riu. Jisu Khrista khou nang tuang paap tei phungc guang tiu tw tuang e. Kum tina Paul na Second Peter 3 tuang 9 khou zauc e the. Ravguangc thu kalatryan taanc pat khang nzaeng the twna meic ganv sa rui ningmei kumcna nzaeng mak ge twna sa e. Kummei tei kamei rui guang nian bammei thu nangniw tuang khwan bam tuang de twna sa e. Kalam thu tabui zaeng khou rui meic ganv khatna ta sini kamei rui na sw ma ni makpui zaeng khou rui, tiki meic guayna hei lunghlaicna kakhou guangmei tei la nimei zaeng khou rui asei hei Ravguangc rui na paap taimei nunc guay ta sw puni, swluai puni, dandi tii puni, meic kuam khou kei puni. Asei tabui ganvna mi hei talou mak tuang, Ravguangc tabui zaeng guang nian bam tuang, nang tuang paap tei nang ni kalauna nang khou kakhou guang maksan, kakhou guang kandiu khang rui aniu tuang khwan bam timei zaeng khou mi hei asei nzaeng kum bam tina e twmei hei Paul rui na Peter khou aniu hylou kamei tei how e. Kummei zaeng khou asei nang tuang paap, atuang paap hei aniu rey khou taanc malou kamei azuh nai bam nuh e, taanc suailou kamei azuh nai bam nuh e, asei ni taanc bam nuh e. Hei kaguay tei anei aniu sei tingmik pum aniu renew sw dat bammei, recharge sw datmei, refine sw bam datmei hei guay hei tabui khang chau tu tiki Ravguangc ma khou hei guay tei aniu guay phungc guang lana aniu tuang paap guay tei mi hei aniu tingmik tingmik khou sw nthanna lungc bam tuang e ti tuang e. Kummei zaeng khou nang asei kakhou rui na du ra ta bam khwan ni the. Isaia 1 tuang 18 khou, ntaw guang tho twna sa e, aniu kaphian nchamh di khou twna sa e. Israelmei nunc guay hei ni lunghlaic pat ti tiam, paap khou keylou dat tiam, kaniw guay tuang panty hei sina lungc bammei ganv khou Ravguangc rui kaniw guay ta nzian lana, guang tho adang khou nang lunghlaicna aniu kakhan nchamh khou nangniw paap guay tei hang mumh bam sini twna sa e, gun kumna tii mphuanlou puni e twna sa e, lauziu hiu kumna tii mphuanlou puni e. Aniu tuang paap kaguay hei azuh hang bam kandiu, hang mumh bam kandiu, kamei rui kuaklou lana lauziu hiu kum, gun kum, aniu guay tuang paap hei kamei rui na sw nthanlou puni de twmei aniu Bible katuang promises mpeyna how e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui asei hei nang rui talou kamei paap khang tei rui nang lung gay riu tw tuang e. Nang talou kamei tuang paap guay khang tei nang lung gay riu. Tiki thu nang lunghlaic rui na kakhou guangmei kam ta asei kamei kuaklou khang chamdana nkhwanna bammeipu. Mi khou hei aniu tuang paap guay tei phungc guang e thei, tabui swna, asei pastor ruina aniu rey khou ta lak kamei tuang paap tei kuaklou puni dei. Nguay kamei thu thay bam khwan de ti meic gay ni khang tithaylou ni lana, nang asei ai aniu taanc malou kamei tuang paap guay tei asei hei maeng maeng kamei tuang nac mpouh tuang panty khou suai ding the twna kachwn khou, kalungning khou, katuang wakhan khou kaguay ning pat lana, ning patmei na ramna kamei rui tap pat lana guang dammei ganv khou kapu rui laalou kamei kum, asei aniu meic guayna ta ne, nang tuang paap, atuang paap azuh nai bam khwan sini nang tuang chwn khou, nang lungning khou kalai pat lana mi paap ding the ni twna Jisu dang khou nang asei guangmei ganv khou, tabui nungc sini nang ta kuaklou mak ni tu ramh e, nang ta kuaklou puni de tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sei nang paap kuakloumei kiu la ni tei thu, nang lunghlaic khang thu tei, nang taanc nam khou rui taanc taanc pui tei, taanc nammei tei taanc tan tan bam la twna kuaklou puni de twna taanc nammei tei twmei tuang paap tei kuaklou ni tu ramh e tw tuang e. Maeng maeng kamei nac mpouh ruina kamei kapu dang khou ngalan guang makna ai suai ding the, ai paap taanc the tei kamei mi khou tei dungcna taanc nam kan ni ta katuang paap tei kuaklou tu ramh, kapu rui kata laalou ni tu ramh e na. Hei tei le aniu ni khat ni de tw tuang e. Nang asei aniu taanna sana taanc tatna sw bammei kaguay Ravguangc rui sw bam khou sw bam khwan ni the, mi khou tei ri mpat pat lana aniu guay mi khou tei ri tap pat kan ni the. Ravguangc thu nang tuang paap azuh dai bam sini, mi khang tei nang lung gay riu tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Jisu thu kuaklou thaymeipu de twna, nang khang thaymeipu de twna paap taanc bam tina kuaklou ngam mak ge. Kummei tiki Jisu khou nang tuang paap guay tei kalauh lana, mi khou tei taanc taanc khang, mi khou tei ri duc pat khang, thingnui kadatmei kum kadat pat khang, mi tuang panty kalungcpui ganv khou nang tuang paap guay tei nang ta kuaklou puni de. Asei nang paap kalauh lana kakhou guangna kuakloumei tei aniu meic guayna laa khang sw khou, laa khou tw tuang e. Nang paap tei hangc mung bam kandiu, gun kumcna Ravguangc ruina timphuanlou puni de twmei tuang latkaeng tei aniu lwmlou lana, nang tuang paap simei azuh taanc malou kamei guay khang lungning khou pingmei tuang makna, ravmei tuang makna, Ravguangc khou nang asei ngalan guangmei ganv khou sei nang tuang paap azuh hangc mung bam sini, hangc bam sini, gun kumcna, lauziu hiu kumcna Ravguangc rui timphuanlou puni de twmei tuang latkaeng tei aniu guay lwmlou lana asei kakhou aniu kuakloumei laa khou, aniu tuang paap guay tei kalauh lana, asei nang taw kabang kabang khou zaucna bam gaymei meic guayna, nang tuang paap, atuang paap tei kalauh lana, Jisu Khrista tuang hu khou aniu phungc guang lana asei kuakloumei khou laa khou. Kum kani thei nang asei nang tuang paap khou ni nang lung gay dat khang mak khe, Ravguangc ni nang ta kuaklou lana nang ni Ravguangc na sw puni de twmei hei meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guay khou asei kapaap kapaap nai bammei kaguay tei kalauh pat lana kuakloumei laatowmei nunc sw kandiu tho twmei hei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui kaluaina thuanc ku the. Amen.